telefone ne'e ne'e, nia ne'e ka. Hanesan be foin ha'u hola be ha'u tau tiha nia karteira ne'e ne'e. Karteira ne'e ka metan. Husi parte seguransa Unidade Intelijénsia kaptura ona suspeitu na'in sia, ne'ebé deskonfia durante ne'e hadau no na'ok sasán husi sidadaun sira bainhira kondús hela motorizadas. Unidade Intelijénsia kompostu husi Servisu Informasaun Polísia Nasionál, N2 Naval F-FDTL, Servisu Informasaun Militár, no J2 F-FDTL, kinta-feira ne'e, kaptura suspeitu na'in sia, ne'ebé deskonfia na'ok no hadau sasán husi sidadaun sira bainhira kondús hela motorizada. Suspeitu sira ekipa konjunta kaer iha área Terus Na'in, Audian, Taibesi, no fatin balun tan iha Dili, ho objetu krime hanesan motór lima, ne'ebé baibain suspeitu sira uza, jaket ida no telemóvel lima ne'ebé suspeitu sira na'ok. Enkuantu sasán sira ne'ebé na'ok no hadau durante ne'e, suspeitu sira fa'an ona ba ema seluk, no balun autór sira konsege uza ba privadu. Suspeitu sira deskonfia iha loron hirak liubá, konsege hadau vítima balun nia telemóvel, pasta no sasán seluk tan iha área Tuana Laran, Largu no fatin balun tan iha Dili, hodi rezulta vítima balun hetan kanek. Oh, na'ok telefone ne'e? Sin. Iha horisehik kalan. Sekitar jam 9 dekat. Hanesan ba ha'u foin, ida-ne'e foin pertama kali. Ne'e ha'u ladún hatene. Sin, ne'e ha'u ladún hatene. Nia na'ok dari, na'ok dari, ha'u ladún hatene. Biasa, dua, ida akontese ida-ne'e ka, motór ida de'it. Agora la'o motór ida de'it. Na'ok primeiru ne'e, ha'u na'ok ema ne'e. Ami tama iha kios, ema kaer toman, ema ruka hana ba selu 3.600. Ne'e oferese tiha, di kazu ne'e taka ona. Ne'e mak ha'u. Ne'e mak feri lori ba hela tiha Maubisse fulan ne'e. Ne'e ha'u foin tun mai, ha'u foin tun mai. Bolu malu, bolu malu. Betul, betul. Rua markas TBC, rua mak ida iha Liquintai ne'e, ida iha Vila Verde Fetomo. Ida ami hadau tiha de'it, ida ami hadau tanba. Ami ikus mai horisehik. Ikus mai horisehik, horisehik. Dehan be, bin ne'e, be haree CCTV iha Igreja Katedrál ne'e. Rua TBC, ida Liquintai, igreja ohin. Igreja Katedrál ne'e ohin. Vítima haktuir, grupu ne'e hadau nia telemóvel, bainhira vítima sosa telemóvel ho marka Oppo iha loja. Telefone ne'e ne'e, nia ne'e ka. Hanesan be foin ha'u hola be ha'u tau tiha nia karteira ne'e ne'e. Karteira ne'e ka metan. Bes osan 33 dolar mak iha laran. Sorte ha'u la tau kartaun buat sira-ne'e iha laran. Kartaun kan entaun buat sira-ne'e lakon hotu. Osan 33 dolar, ya? Sin. Ho telefone hotu? Ho telefone hotu. Telefone marka? Vivo. Oppo. Oppo, Oppo. Ya. Ne'e, berapa? Deskonfia suspeitu sira balun antes ne'e komete ona krime ne'ebé hanesan. No autoridade seguransa halo ona detensaun no Tribunál Primeira Instánsia Dili aplika ona medida koasaun aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia. Suspeitu hirak ne'e, maioria nu'udar estudante sekundária, no balun estudu iha nivel ensinu superiór. Daudaun ne'e autoridade seguransa kontinua halo prosesu identifikasaun ba autór balun, no balun detein ona iha sela durante oras 72, hafoin submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili.